Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkaudto mga tugang, ininapuan katripunan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaudto. Aldaw katangunya ni Lunes sa Petsa 28 kan Agosto 2023. Ako po muna ang sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayaw kan mga darakulang bareta sa lado lokal, dakol na mga barangay sa probinsya Canalbay ang nasalaram kan maigot na pagbabantay kan mga otoridad matapos makasabay sa areas of concern na para sa barangay asin sangguniang kabataan election sigun sa Albay Provincial Police Office. Comelec Legazpi may pagirumdom sa mga masumitir ng Certificate of Candidacy para sa barangay asin sangguniang kabataan election sa Oktubre. Sa lado nasyonal, Land Transportation Office sinugo ang mga regional officer na siguruhon ang gabos na road safety measures ang pagbubukas o sa pagbubukas kan klase. Browner kinumpirmar na sarong barko kan China ang nagsashadow sa sarong barko kan Pilipinas sa resupply mission sa West Philippine Sea. Sa ibang nasyon, sa Rugadan, 46 na persona ang lugadan sa duwang pagsapog ng LPG station sa Romania. Sa lado nin Karawat Sports, Gilas Pilipinas sa ditan tsansa na umabante sa second round kan FIBA World Cup. Sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal, Ang baretang ini hatod sa Indukan. DGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. dakol na mga barangay sa manilain na munisipyo sa probinsya Canalbay ang pigbabantayan ngunyan kan mga personahes kan Albay Provincial Police Office madapos na ma-identify bilang areas of concern. Sigon kay Albay PPO Provincial Director Police Lieutenant Colonel Fernando Conanan Jr., ihemplo kay ni ang 10 barangay sa Daraga asin sa munisipyo kan Libon. Sinabi kan ni Conanan nakasuhap o kan mga nakalis na aldaw o kasubanggi kan pinunanan nindaan paggunduktan ng checkpoint sa manilain na parte kan probinsya bilang pagpuunman kan election period. Katakod kay ni hinagad ni Kunanan sa mga makandidato na mantiniron ang katrangkiluhan sa indang lugar para man sa kapakanan kan sa indang mga residentes. Siniguro man ni Kunanan ang kahandaan kan kapulisan sa probinsya sa pagresponde sa anuman na pangyayari sa palibot asin mantinidong komitido sa pagmanihar ng katrangkiluhan sa bilog na probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Sa giraray na ipinarumdom ni Commission on Election Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo sa mga personang masumitir ng Certificate of Candidacy na siguruhon na kumpleto ang mga dokumentos asin nasusunod ang mga kwalifikasyon bago magduman sa indang opisina. Sigun kay Del Castillo, maigot nindang irerikesa ang mga COC na isusumitir para masiguro na nasa edad 18 sagod 24 anyos ang mga madalagan para sa sangguniang kabataan asin 18 pa itaas naman ang mga makapitan. Nasa 3 kopya ng COC daan dapat na maisumitir na may pararehong forma, may documentary stamp, notaryado nin abogado asin may perma. Ipanaliwanag ni Del Castillo na ang mga empleyado
as in appointed na employee kan gobyerno an automatikong resign oras sa makapagsumiter na sindakan COC bilang parte man kan regulasyon kan COMELEC. Sinabi ni Del Castillo na ang COMELEC Legazpi an mag-aako nin COC pun alas 8 nin pagkaaga sagud alas 5 nin pagkahapon puon ngunya na aldaw Agosto 28 sagud sa Setyembre 2, 2023. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Nadugangan pa ang mga patrol base as in detachment na itinaltag sa munisipyo kan Libon Albay na ang katuyuhan na maibalik sa normal ang pasiorden sa Banwaan. Sigun kay Libon Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Alan Paul Sudsod, ibinugtak ang mga detachment ini sa mga lugar na identify na mga stratehikong barangay na may halangkaw na peligro sa seguridad kan mga sedentes asin kan publiko matapos ang mga insidente nin pangbabadil asin panggagadan sa mga elihidong opisyal maging sa mga sibilyan. Sigun kay Sudsod, kay ban sa mapigbugtakan kay ini ang Barangay Bumbon, Barangay Harigi asin ang pinakabago sa Barangay Mulos-Bulos. Sinabi ni Sudsod na sa siring na lakdang nagalaom sinda na mapupugulan ang anuman na krimen asin pangyayari sa saindang Banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Para mientras raipig tugutan kan Philippine Coast Guard ang pagbiyahe asin pagpalaot kan mga saraday na sakayan pandagat sa Catanduanes dahil sa raot kan panahon dara kan bagyong Goring. Sigun sa Sea Travel Advisory kan PCG Catanduanes, bawal ang pagpalaot kan mga sakayan pandagat na may gabat na 250 gross tons pa ibaba. Sa ibong kaini pigtutugutan man ang pagbiyahe kan mga barko na may gabat 250 gross tons pa itaas pasiring sa Verac asin San Andres pasisiring sa Tabaco City, Albay, alagad kay puha na maging maikmat asin alerto sa posibleng epekto kan makusog na balod asin paros. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. 95% ng preparado ang Department of Education Bicol para sa pagbukas kan klase sa aga para sa school year 2023 to 2024. Iniyan pinagkonfirmar ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad kung sa inang natatadang 5% an para sa presenteng sitwasyon kan ibang mga eskwelahan kung sa indakul pa ang dain nakakapag-enroll. Kanakalisa si Mana kan ginibo ang Interagency Task Force Commitment Signing bilang parte kan 2023 Oplan Balik Eskwela na pinartisiparan nin 14 mga ahensya di gobyerno. Sigun kay Sadsad, obheto kanina masiguro na magiging matrangkilo asin matuninong ang pagbubukas kan klase asin pagbalik kan mga estudyante sa eskwelahan sa aga Agosto 29, 2023. Ang baretang ini hatod sa Indukan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Sobra sa 3,000 na mga kapulisan halis sa Police Regional Office 5 ang nakataltag ngunyan sa Manilain na parte kan rehiyon kasabay kan pagbubukas kan klase sa aga. Sigun ini kay PRO 5 spokesperson Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib kung sa inkatuyuhan kaning masiguro ang kaligtasan sin seguridad kan mga estudyante magin ang mga paratokdo. Kaibanan sa mga papakusugon ninda ang police visibility, kaibanan ang pagmanihar sa trapiko. Sinabi ni Kalubakib na nasa 30 team na kumpeso nin 8 personahes ang nakapwesto ngunyan sa mga hararayong barangay matapos ang mga nangyaring engkwentro kan tropa kan mga militar asin New People's Army kan mga nakalista si Mana asin Bulan sa Manilain na lugar sa Bicol Region. Sa ultimong detalyes kan bareta sa lado lokal, matarayumpong naibugta kan Department of Public Works and Highways 2nd District Engineering Office ang duwang girder beans
sa OBIM sa tulay sa Barangay Padang, Legazpi City. Sigun ini kay Richard De Jesus, tagapagtaram ka na sabing opisina kung saan pinunanindaan pagbugta kaini alas 10 kasubanggi Agosto 27, sagod kasubagong maaga Agosto 28. Sinabi ni De Jesus na katuyuhan kaining mas mapakusog ang pundasyon kan tulay para masiguro ang kaligtasan kan mga nag-aaragi digdi. Tulos man na naibalik sa normal ang bulos kan trapiko sa lugar. Target ka na sabing opisina na matapos ang patrabaho sa ika-4 na kwarter kan taon para sa mas maging kombenensya kan mga motorista asin kan publiko. Yan ang primerong parte kan mga barata ang una na pagkauto, detalyes kan mga barata sa lado lokal. Masunod ang mga detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports asin iba pa makali sa nagkaperang pagirumdum. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ang Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit no? Try na! D-alpha tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa pagpapadagos kan mga bareta, detalyes kan bareta sa lado nasyonal.
Sinugo na kan Land Transportation Office ang mga regional officer na siguruhon na ang gabos na road safety measures ang nakapwesto na kasabay sa nakatalaan na pagbukas sa aga kan klase. Sa sarong memorandum sinugo ni LTO Chief Vigor Mendoza ang gabos na regional directors asin iba pang opisyal na makipagkoordinar asin magtaonin magakanigong suporta sa mga local government units asin Department of Education base sa indang jurisdiction. Ang mga tauhan kan LTO ang dapat na magtabang sa pagmanihar sa mga sitwasyon sa trapiko sa mga eskwelahan, maging sa mga traffic choke points. Ipinag-orden ni Mendoza sa mga field officer kan LTO na bantayan ang mga overloaded, unregistered as in Colorum School Service Vehicle siring man ang pagkondukta ng verification in driver's license as in motor vehicle registration. Sigun kay Mendoza, madurar ang Oplan Balik Eskwela 2023 sagud sa Setyembre 8. Ang LTO ang mapawagas nindugang na tauhan sa mga eskwelahan na may dakulang populasyon kaibahan ang Batasan Hills National School, President Corazon C. Aquino Elementary School, asin Bagong Silangan Elementary School sa Quezon City, asin ang Dr. Alejandro Albert Elementary School sa Sampaloc, Manila. Kinumpirmar ni Armed Forces of the Philippines Staff General o Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na sarong barko kan China ang nagshadow sa sarong barko kan Pilipinas sa sarong resupply mission sa West Philippine Sea. Ang BRP Laguna ang pigbabantayan kan Chinese warship 630 manta nagukondukta nin resupply mission sa Pag-asa Island sa Kalayaan Group of Island harani sa Palawan sa Laogan Economic o Exclusive Economic Zone kan Pilipinas. Sa ibong ang pigsabing regular na presensya kan Chinese sa lugar, ang pinakabagong aksyon na ini kasunod kan matrayumpong resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ang BRP Laguna ang naghali sa Palawan pasiring sa Pag-asa kan Martes. Nagkapirang oras na matapos ang Ayungin resupply mission, daraan mga supply asin ang mga mauli na residente kan Pag-asa Island. Naraot ang makina kaini sa dagat asin na pendyente ang pag-abot nin sarong aldaw. Mantang nasa dagat sinabat ini ng mga sakayan panggera kaibahan ang barkong 630. Sinabi kan Commander kan US Navy 7th Fleet na ang agresibong pag-uugali kan China sa pigaagawan na teritoryo kaibahan na ang paggamit nin water cannon kan Chinese Coast Guard kontra sa sakayan pandagat kan Pilipinas sa West Philippine Sea kan primerong parte kan bulan ang dapat na hagyaton asin pag-adalan. Siniguro ni Vice Admiral Carl Thomas sa Pilipinas na ng Estados Unidos ang nakasuporta sa pigahampang kaining hagyat sa rehiyon. Ang pinakadakulang forward deployed fleet kan US Navy, ang 7th Fleet na naka-headquarters sa Japan ang nagpapadalaga nin sagud sa 70 barko na may puko mas o menos 150 sakayan na pang-ere asin sobra sa 27,000 na mga sailors o mandaragat. Ini ang nagmamanihar sa sarong lugar sa 24 milyon na square kilometer hali sa base sa Japan, South Korea asin sa Singapore. Ipinunto ni Thomas na nakipagdialogo siya kay Vice Admiral Alberto Carlos ang pamayo kan Philippine Western Command na nagmamanihar sa West Philippine Sea para masabutan kung ano ang hagyat para matabangan ini. Kung matatandaan, ang Pilipinas ang nangganan in International Arbitration Award kontra sa China kan 2016 matapos sabihon kan tribunal na warang legal na basihan ang mahiwasan na pag-ako kan Beijing sa soberanya sa West Philippine Sea. Pigin kanar ni Senador Sherwin Gatchalian ang gobyerno na simbagan ang problema sa bawal na kalakalan para makolekta o makakolekta nin mas dakol na buwis ang gobyerno para madugangan ang delhensya kaini sa ibong kan maigot na pagbabudget. Enot ng tinawan nindo ni Gatchalian na imbis na magpataw nin bagong buwis, kay puha na pakarayon muna kan mga ahensya nagkukolekta, arog kan Bureau of Internal Revenue asin Bureau of Customs, ang tax administration dahil bako magayon na senyales
ini para sa mga naguutob kan sa indang obligasyon sa gobyerno. Sigun pa sa senador, sa oras na maglangkawan buwis ka nasyon, asin dain mapakarahay ang pagkolekta nin buwis, gariman sa napigpapadusahan ang mga nagbabayad ka ini. Dapat na masimbagan ang ipinagbabawal na transaksyon o dipisil na tauan nin rason ang mga bagong buwis dahil sa mga taong nagdidilhensya nin bilyon-bilyon na kada taon dahil sa ipinagbabawal na kalakalan. Sinabi kan senador na sa ibong kan sa iyang bilog na suporta sa paglangkaw kan gobyerno o paglangkaw sa buwis kan gobyerno, dapat magpakusog nin mga mekanismo na nagbabawas o padagos na punduhon ang ipinagbabawal na kalakalan. Ipigsursyon ni Gatchalian na dapat kuhaon ang mga collecting agencies ang suporta kan mga manilain na government o local government units sa pagkondukta nin kampanya kontra sa ipinagbabawal na kalakalan sa gobyerno. Nagpatanid ang Department of Agriculture sa mga rice hoarders sa Cordillera Region na nakanda ining magsangat nin magakanigong kaso kontra sa inda. Ini kasunod man ka naging direktiba ni Presidente Bongbong Marcos sa DA as in Department of Trade and Industry na i-monitor ang presyo nin mga pangenot na barakalon lalo na ang bagas asin hanapon ang mga individual na posibleng nagtatago nin mga supply o mga hoarders. Sigun sa DA, ang Cordillera igwanin 82% rice sufficiency asin saro sa mga rehiyon sa bilog na nasyon na nagkukuha nin supply gikan sa mga kataraning na rehiyon. Sinabi niyang posibleng saro ini sa aaprobetsaran kan mga traders sa pagikan o paagi para maitaas sindaan presyo nin bagas. Sinabi man kan DA na ang Cordillera ang saro sa mga rehiyon sa bilog na nasyon na posibleng maapektaran kang El Nino phenomenon na inotang ipigpatanid kan pag-asa kung kaya importanteng mabantayan ang presyo kan mga produkto. Dirigi lalo na ang presyo kan bagas. Sa ngunya nakikipagkoordinar na ang DA Cordillera sa Philippine National Police para maging katabang kaini sa pagdakop asin pagsaangat nin kaso kriminal sa mga posibleng magtatago nin supply nin bagas sa tao kan mga kaadita na ini. Mantang sinabi kan tagapagtaram kan DA na si Undersecretary Rex Isto Perez na sa ngunyan pigbiberipikar kan ahensya ang mga report manungod sa pigsasabing mga nagtataon nin supply nin bagas para sana makapagpabakal sa mas baratong presyo. Nangapudan si anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes sa mga barangay na pakusugon ang partisipasyon sa pagsimbag sa helang na tuberculosis. Ini ang apelasyon ni Reyes sa Lambang Barangay matapos ipahayag ng Department of Health o DOH na ang tuberculosis mantinidong pang-sampulo na kausa kan pagkagadan sa Pilipinas. Alagad matinding hagyat na nahihiling ni Reyes daing nagtututok sa halabang treatment sa mga pasyente kan TB maski available man ang bulong. Dahilan nagditinawan doon ni Reyes na importante ang magiging papel kan mga barangay health system para matutukan ang pagbulong sa mga pasyenteng may TB na minadurar nin anom masagod 10 bulan. Dugang pa ni Reyes na makakatabang man ang mga barangay health workers para makorehiran ang mga sala na informasyon o pagtubod manungod sa TB asin makaingganyar ang mga tinamaan nin helang na magkonsulta asin magpabulong sa mga community health center. Bareta sa ibang nasyon. Gadanan sa katawo mantang lugadan ang 46 na iba pa sa nangyaring duwang pagsabog sa liquefied petroleum gas station sa Romania. Kaibanan sa mga lugadan ang mga nasa 26 na bombero na nagrespondi sa inot na pagsabog sa nasabing lugar. Pig-ibakwar naman ang mga residente sa nakaistara sa 700 meters radius para dai madamay sa nasabing sulo. Inapod man ni Romanian President Klaus Iohannis na sarong malala ang nasabing trahedya. Padagos man nagakondukta ng investigasyon ang mga otoridad manungod sa nasabing insidente. Bareta sa lado nin Karawat, nagsadit ang tsansa na ubabante sa second round ang Gilas Pilipinas dahil sa pagkakaiguan nin duwang daog ngunyan sa 2023 FIBA World Cup alaga da ipatapos ang laban para sa Pilipinas. Matapos na madaog ang Dominican Republic sa score na 87-81 asin sa Angola na sa score na 80-70 ang team kanasyon ang may score na 0-2 sa Group A.
Nanginginan sa Group A ang Dominican Republic na may 2-0, mantang 1-1 naman ang Italy asin Angola. Kaybanan na o kaypuhan na manggana akan Pilipinas sa laban kaini sa Italy sa Martes para mantinidong buhay ang paglaom na makaabot sa masunod na round. Mientras sa nag-ugma naman ang Japanese fans matapos na daugon kan sa idang team ang Finland sa score na 98-88 sa bakbakan kan Group E sa Okinawa Arena sa Japan. Phil Robot ang apod kan mga eksperto sa siyensya sa sarong imbensyon sa pinakaprimerong AI-powered massage robot na kaya makapag-scratch asin makapag-caress. Ang Phil Robot ang nagagamit din sarong advanced artificial intelligence capabilities para makapagtao nin personalized massage experience. Ang massager na ini ang madali na mai-operate dahil ang taiguanin application na pwedeng i-download sa cellphone. Ang Phil Robot ang pwedeng mabakal sa kantidad na $2,199. Istoryang naiiba. Sarong pigmidbid bilang professional eater sa Indiana, USA ang nakapagrehistro ng bagong world record matapos na maubos niya ang 21 kilo ng popcorn sa laog sananin 8 minuto. Si Joey Chestnut midbid dahilan ta 15 beses na ininanggana sa Nathan's Hot Dog Eating Contest sa New York. Ngunya na 2023, inagsiptar niya ang tangro kan sarong popcorn eating challenge sa ginibo sa Victory Field sa Las Vegas. Kanhapoton si Chestnut kung ano sa iyang estratehiya, sinabi kay nina sa iyang 8 kamot ang taga-kuak asin taga-runot para magkasya ang dakol na popcorn sa iyang ngimot. Asin ang tuong kamot niya iyon tagakapot ng tubig bilang panulak sa popcorn. Ang popcorn eating challenge ang ika-50 beses ng napangganahan na eating challenge ni Chestnut. Flashback. Agosto 28 taon 1851, kanamundag sa Duenas, Iloilo, si Nazaria Lagos ang nagibo kan primerong Philippine flag. Si Lagos ang mas midbid bilang Florence Nightingale of Panay. Si Lagos man ang nag-organisar kan primerong Red Cross sa Iloilo kang 1897, mientras na siya ang pigdesignar bilang pinaka-primerong Red Cross Presidents kan Duenas. Hunyo 12, 1899, kan ipigpresentar niya ang embroidered Philippine flag kasabay kan primerong anibersaryo kan proklamasyon kang independensya kan Pilipinas. Para sa mayon update, ngunya na pagkaaldaw, mantinidong nasa alert level 3 ang status kan Bulkan Mayon sigun sa FIVOX, ngunya na aldaw Agosto 28, 2023. Sa datos kan ahensya nagkaiguanin maluyang pagbulos nin lava na may laba na 2.8 km sa Miisigali, 3.4 km sa Bungagali, 1.1 km sa Basudgali asin ang pagrasay nin lava sa good 4 km hali sa crater kaini. Nakapagrehistro man 17 volcanic earthquakes, mantang nasa 151 naman ang mga rockfall events kaibanan ang tulong pyroclastic density current event. Pigakarkulong nasa 1,298 toneladang sulfur dioxide ang ibinuga kan bulkan. Yan mga tugangan kabilugan. Kan mga baretang isinurat dyan sa DZGB News Base. Sararam kan supervision kan samuyang news director as in news manager Sir Mar de la Cruz. Ang nakaibanan ko po sa lado technical si Kuya Nems Flora. Sa IT as in sa production si Thresha Mariletana. Maray na pagkauto kay Engineer J. Acuña nakantabay po una na pagkauto. Engineer, maray na pagkauto po sa imo. Sa pangaran po kan regular indong nagiging tagapagbareta, News Manager as si News Director Sir Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ang una na pagkauto. Ako po si Angel Mostaza. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan